Voilà, bonjour à tous. Je suis très heureux de vous retrouver au lendemain de ces fêtes de Pessah. Je pense qu'ils ont été quand même, dans l'ensemble, en tout cas des retours que j'ai pu avoir autour de moi, extrêmement sereines. Beaucoup de personnes, ça m'a fait plaisir, m'ont fait part d'une expérience unique. Et malgré la difficulté, je parle notamment de certaines familles qui ont été éprouvées par des proches parfois hospitalisés ou en tout cas fatigués à la maison et qui nous ont fait part d'une expérience vraiment unique en ce qui concerne cette capacité en tout cas vraiment à se recentrer sur l'essentiel. Donc je suis content que ça se soit bien passé pour la plupart des personnes et je suis très heureux de vous retrouver pour cette Kabbalat Shabbat menée par des jeunes. Je crois que c'est aussi le signe de notre communauté et je pense que le consistoire a toujours voulu montrer ce signe du renouveau, de la dynamique. Donc je suis très content qu'on ait deux jeunes talents qui mènent l'office ce soir. Merci beaucoup Olivier, merci Stéphane et surtout merci à nos deux jeunes talents, à Johan et à Ruben, qu'on va écouter avec beaucoup de plaisir tout à l'heure. Je vous dirai vraiment peut-être un petit mot tout à l'heure un peu plus spécifique sur la paracha de 3 minutes à la fin de la Kabbalat Shabbat quand tout le monde sera là. Avec plaisir. Olivier, est-ce que tu peux juste allumer le micro de Johan, s'il te plaît? Le micro de Johan, normalement, il n'y a pas de problème. Je vais juste le chercher. Juste, il ne faut pas que vous chantiez ensemble, hein, les garçons. C'est prévu. Génial. On a tout prévu. Je m'en doutais. Johan, j'essaie de t'ouvrir ton micro. Ça devrait être bon, touche à rien. C'est bon, voilà. Johan, avec nous? Ouais, super, c'est bon. Alors, juste, Stéphane, on commence d'abord par les techniques, son nom? Exactement. Ok, génial. Samy, tu démarres? Ouais. Quand tu veux. C'est parti, 2 secondes. Allez. C'est bon, tu peux démarrer, Samy. יושב בסייס עליון בצל שדי יסלונון אומר לאדוני מרסי ומצודוסי אלוהי אפתח בו כי הוא יצילכו מפח יוקוש מדבר הבוס בברוסו יוסך לוך וסחס כנופו ותכסה צינו וסוחרו עמיתו לא סירו מפחד לא מחץ יעוף יומום מדבר באופל יהלום וצהרויים יפול מצידךו 1000 ורבבו מימינךו אליכו לא יגוש רק בעיניךו סביט ושילומס ראשו אם תראה כי עתו אדוני מרסי עליון שמתו מעונךו לא שאונה אליכו ונגע לא יכחב באוהלךו כי מלוכו יצא ולוך לשמורכו בכל דרכךו על כפיים יישאונכו פן תיגוף בו אבן רגלךו על שחל ופסן תדרוך תרמוס כפיר וסנין כי חושק ואפלתהו השגבהו כי יודע שמי יכהני ועיניהו עמו נוחי וצורו החלצהו ואכבדהו אורך יומי מעזביהו והראהו בישועתי. Ouais, on va passer au Teilim Kouf Kafalef 121. Shir la malos esoena yeleorim me'ayin yovo Ezri me'im Adonai ose shomayim voretz al yitem lamot chaglecho
עליונום שומריכו, הנה לא ינום ולא יישון, שומר ישראל. אדוני שומרכו, אדוני צילךו, על יד ימינךו, יומם השמש לא יככו, ויורח בלילה, אדוני ישמורכו מכל רע, ישמור אס נפשךו, אדוני ישמור צאתךו ובואכו, מהטוב ועד עולם. On va passer au Teilim, Kouf Lamed, 130. שיר המעלות ממעמקים כרוסיכו אדוני, אדוני שימו וקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני, אם עוונות תשמוריו, אדוני מי יעמוד, כי עמך הסליחו למען תבורא, כי ויסי אדוני כי בסוד נפשי, ולדברו הוכלתי, נפשי לאדוני משומרים לבוקר, שומרים לבוקר, יחל ישראל אל אדוני, כי עם אדוני החסד, והרבה עמו פדוס, והוא יפדס ישראל מכל עוונותיו. On va passer au Mishébérach. De nos malades. מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, הוא יברך וירפא את החולים, משה בן רוזט, אנדרי יוסף בן מרים, שמעון בן סוליקה, שמואל בן גרטל הלוי, דוד בן זורה, דוד משה בן עישה, אליהו אלי בן מסודי שושנה, ג'רף חג'י בן מרים, יצחק חיים בן לוסיה, ניסים בן חנה, פנחס בן חנה, ניסים בן לטיסיה, רפאל שמעון בן סוליקה, ראובן שמואל בן מזל, שמחה בן דניאלה, סימונה אולגותה אסתר בת לילי פרידלה, יעקב יצחק ברוך בן אליס האישה, יהונתן בן שרה, יחיה בן הישה, יוסף בן רבקה, דוד בן אסתר, דוב יוסף בן אתל, אפרים בן שרה, לואיק מיכאל בן ז'יזל אסתר, מיכלה בת פרלה, מרים בת דינה, מרדכי אריה בן הניה, משה ברנר בן יבט מסעודה, רפאל בן רחל, שמעון בן רבקה, יעקב בן סול, יוסף בן מזל, בנימין בן רות הלוי, דבורה בת שרה, דניז רבקה בת לואיז, אליהו בן יצחק, אליהו בן זורה לולה, אליעזר בן מנחם, פליקס בן מסודה, גבריאל בן מרים, חנה בת שרה, ליודמילה אנטון, מנחם בן שרה, מיכאל יהושע בן שרה חנה, מרדכי בן ביה, מרים בת פנינה, נחמה דינה בת ציפורה, פסל בת יונה, רחל בת פיבי, רפאל שמואל בן לאה, שרה בת דניז רבקה, שרה רבקה בת יהודית, סטלה בת מסעודה,
הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם, להחלימם ולרפאותם ולהחזיקם ולהחיותם, וישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים, לרמ"ח איבריהם ושסה גידיהם, בתור שחולי ישראל רפואת הנפש ורפואת הגוף, השע בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן. Merci beaucoup, Samy. Stéphane, comment tu veux faire? On va commencer les premiers Vanena, et entre les premiers Vanena et les Fadodi, on donnera la parole au grand rabbin, si tu veux bien. Ok. On attend. Ouais, c'est très bien, c'est très bien. Alors, vous savez, juste comme ça pour vous dire, on est 100 personnes. Et normalement, je bloque le fait de pouvoir écrire sur l'écran. Donc, il y a eu un petit problème tout à l'heure. Il faut que vous fassiez attention. Je sais qu'on se voit souvent, on se parle souvent par Zoom. Des fois, vous ne faites pas exprès, mais vous activez le partage d'écran ou la notation d'écran et c'est assez problématique. Donc, je le bloque toujours, mais parfois, ça ne marche pas toujours. Donc, excusez-moi tout à l'heure quand ça s'est passé. Voilà, Stéphane, la parole est à toi. On va y aller. On va donner la parole aux deux garçons. Ouais. Je vais mettre peut-être en. C'est qui commence? C'est Ruben. C'est Ruben. Mais ils vont faire chacun une phrase, donc je ne sais pas si on peut les mettre les deux. Non, ça j'y arrive pas. Alors c'est pas grave. Allez, on y va, c'est parti. לכו נרננה לאדון, נריע לצור אישנו. נקדמה פנה בתודה, בזמירות נריע לו. של גדול אדון, ומילה גדול על כל אלוהים. אשר בידו מקרה הרן, אף תואף ותרים לו. אשר לו הים והוא עשם, ויביש את ידיו יצרו. בואו נשתחווה ונראה לפני אדוני עושנו. כי הוא אלוהינו ואנחנו אמר איתו, את צאן ידו. היום אם בקולו תשמעו. אל תקשו לבבכם כמריבה, כיום מסע במדבר. אשר ניסוני אבותיכם, וחנוני גם ראו פעולי. 40 שנה אכות בדם, ואומרם תוהה לבבם, והם לא ידעו דחר. אשר נשבעתי לאבי, אם יבואו למנוחתי. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ. שירו לאדוני ברכו שמו, בסכו מיום ליום ישועתו. ספחו בגויים כבודו, בכל העמים נפלאותיו. כי גדל האמון על מיען, ראו על כל אלוהים. כי כל אלוהי העמים אלילים, ואדוני שמיים עשה. עוד והדר לפניו, אז תפארת במקדשו. אהבו לאדוני משפחות עמים, אהבו לאדוני כבוד ועוז. אהבו לאדוני כבוד שמו, זו מנחה ובוליכת חטאיו. השתחוו לאדוני בארץ קודש, חילו מפניו כל הארץ. אמרו בגויים עיניים מלאכת שכון תהיה בת שמות, דינמים ומשרים. ישמחו השמים ותגל הארץ, ירם הים ומלוא. דלו שדי לכל אשר בו, אשר ענינו כציור. לפני אדוני כי בוא לשפוט הארץ, תשפוט תבל בצדק ועמים באמונתו. אדוני מלך תגל הארץ, תשמחו עם רבים. ענה ורפל לסביביו, צדק ומשפט מכון כיסו. אש לפניו תלך לצעיף שריו. העירו ברגליו תבל, ראתה ותחל הארץ. הרים כאדוני נרשו מפני אדוני, מלפני אדם בארץ. הגידו השמיים צדקו, וראו כל העמים כבודו. יבושו כבדת ושמתים באלילים, משתחוו לו כל אלוהים. שמע ותשמח ציון, ותגלנה בנות יהודה למען משפטיך אדוני. כי אתה אדוני עליון על כל הארץ, מונעת על כל אלוהים. אוהב אדוני שינורם, שומר נפשות חסידם מיד חשעים להצילם. זכו לצדיק ולשלי שמחה, שמחו צדיקים באדוני ויודו לזכר קדשו. מזמור שירו לשרדש כי נפלאות עשה, הושיע לו ימינו וזרע קודשו. הודיעו אדוני ישועתו לבני הגויים גילת צדקתו. זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל, ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו.
אריהו לאדוני כל הארץ, פסחו ורננו וזמרו. זמרו לאדוני בכינור כל זמרה. בחרצת דקת שופר, אריהו לפני המלך אדוני. ירם הים ומלוא, ותבל יושבי בה. נרות שמך ורחב, תחת הרים נרננו. לפני אדוני קיבל ישבות הארץ, ישבות תבל בצדק בימים, בשם ישרים. אדוני מלך גזואלים, שקרובים תמנו את הארץ. אדוני בציון גדול ורמו על כל עמים. יודו שמך גדול ונורא, קדשו. ועוד מלך משפט אוהב, ותקן אותם ישרים משפט, וצדקה ביעקב אתה עשית. רמו עיני אלוהינו ושתחוו לאדום רגליו, קדשו. משה ואהרון בכהניו, שמואל בכורי, שמו קוראים על אדוני והוא יענם. בעמוד ענן ידבר עליהם, שמרו עדותיו וכל נתן למו. אדוני אלוהינו אתה עניתם, אל משה עניתם להם אלוקי עלילותיו. ממון האלוהים, השתחוו ליער קודשו. קדוש אדוני אלוהינו. מזמור לדוד, אבו לאדוני בני אלים, אבו לאדוני כבוד ועוז. אדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בעזרת קודש. כל אדוני על המים, אל הכבוד ירים אדוני על מים רבים. אדוני בכוח, אדוני בידיו. כל אדוני שובר ארזי, וישבר אדוני את ארזי הלבנון. פקידם כמו יגאל, לבנון לסיום כמו בן רעים. כל אדוני חוצב להבות אש. כל אדוני יכיל מדבר יכיל, אדוני מבואת קדש. כל אדוני יכול לעלות, יחשף דרך וכל כולו כבוד. אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם. אדוני עוזבו ייתן יברך, את עמו בשלום. Voilà Olivier, on peut, je pense, donner la main à Harold, monsieur le grand rabbin, s'il veut prendre la parole entre les premiers Ranena et les Chadodi. Tout de suite, alors je cherche et je vous le fais venir. 2 secondes. Juste que j'arrive à trouver le... Il est là, je le vois. Salut. Bonjour, monsieur le grand rabbin. Bonjour. Alors, bonjour à tout le monde. Khazak, vraiment, kol hakavod les jeunes pour cette magnifique prestation. Voilà, je voulais partager une idée vraiment très courte avec vous, mais à mon avis très très forte au lendemain de ces fêtes de Pessah. On va donc lire demain Shabbat Shemini. C'est quasiment toujours le cas, en tout cas lors des années classiques. On a un seul mois d'Adar. De manière quasi systématique, nous lisons Parashat Shemini à l'issue des fêtes de Pessah. Et c'est une paracha qui est très importante puisque c'est dans cette paracha qu'on trouve l'équilibre de la Torah. C'est là qu'on va trouver le milieu de la Torah en ce qui concerne les mots, en ce qui concerne les lettres. Donc c'est vraiment une paracha qui a beaucoup de choses à nous dire au niveau de ce message de l'équilibre. Je n'ai pas le temps maintenant de développer ce sujet qui est un sujet que j'aime beaucoup, le sujet de l'équilibre de la Torah, au travers donc d'une paracha qui nous parle notamment, comme vous le savez, de Kashrut, d'épisodes un peu plus complexes au début. Mais je veux m'arrêter très rapidement sur les premiers mots de la paracha, Vayi Bayom Hashmini. Nous sommes donc le premier Nissan. D'ailleurs, nous allons, et ce n'est pas un hasard, dans l'office de demain matin, même si on le fera chacun à la maison, il y aura une pensée pour Rosh Chodesh qui sera vendredi et Shabbat prochain. C'est donc un Shabbat qu'on appelle Shabbat Mevarechim. C'est le Shabbat dans lequel on proclame le... Alors, je crois que notre grand rabbin a un petit problème de connexion. Harold, on ne t'entend plus. Tu t'es bloqué. Alors, désolé, je pense qu'on a un petit problème technique avec le grand rabbin. Harold, monsieur le rabbin, ça a coupé. Ta dernière phrase, il faut que tu reprennes. Quand tu as expliqué le Shabbat Mevarerim. Allô, allô? Bon, désolé, petit problème technique. Alors, monsieur le rabbin, vous m'entendez? Oui, est-ce qu'on m'entend mieux là? C'est vrai, ça a coupé la ligne. Est-ce qu'on m'entend de nouveau là? Ouais, c'est très bien. Voilà, donc je disais, donc, le mois d'Iyar qu'on va donc, célébrer, dans lequel on va rentrer la semaine prochaine, est un mois qui est censé apporter la réfoua, en tout cas un mois propice à la guérison. Donc c'est vraiment de circonstance pour tous nos malades. Je dis que c'est très intéressant, les 3 premiers mots de cette paracha, Vayi Bayom Hashmini. Donc le 8e jour, c'est le 8e jour de quoi? Tout simplement le 8e jour
de ce moment qui a lancé l'inauguration du Mishkan, de ce tabernacle. C'est un projet et un projet collectif, là pour le coup, vraiment qui a permis à tout le clan Israël de montrer sa solidarité. C'est pour ça que j'aime ce projet, un petit peu comme le projet qu'on est en train de partager depuis quelques semaines, certes malgré nous, mais en tout cas qui a permis de montrer la solidarité de l'ensemble de la communauté. On a réussi de manière tout à fait naturelle à créer une synergie autour d'un projet commun, comme l'ont fait les Bnei Israël à leur époque dans le désert autour de ce projet du Mishkan, du tabernacle. Et le 8e jour, eh bien, c'est le jour qui a été choisi pour ériger le Mishkan. Il y a eu 7 jours qu'on appelait les Shivatim HaMiluim, donc il y a été 7 jours d'introduction à cette grande fête qui était donc ce moment où le Mishkan devait être érigé. Et c'est le 8e jour, le premier jour du mois de Nissan, qui a été donc choisi pour que le Mishkan donc, puisse être érigé. Et pourquoi le 8e jour? Parce que dans le 8, il y a une dimension très importante, on le sait dans notre tradition, qui est la dimension qui va au-delà du naturel. Notre semaine est composée de 7 jours. Dès qu'on touche au 8, c'est un chiffre d'ailleurs qui est très très cher, notamment la pensée du Maharal de Prague, on est dans, c'est le thème que j'ai voulu développer la semaine dernière, on est dans le dépassement du soi. Voilà ce que nous apprend la Torah. Elle nous apprend à savoir nous dépasser. Elle nous apprend que même lorsqu'on est persuadé d'être arrivé aux confins de nos possibilités, eh bien, on a toujours la possibilité de faire mieux, on a toujours la possibilité de faire plus, on a toujours la possibilité de faire encore. Et je crois que c'est ce que la Torah a voulu nous dire. Donc, elle a fixé l'inauguration du Mishkan à ce 8e jour pour nous dire, eh bien, il y a eu les 7 jours. Les 7 jours, c'est les 7 jours durant lesquels chacun va introduire ses forces. Mais le 8e jour, c'est le jour le plus important. C'est celui où là, on va se dépasser, on va aller au-delà de ce qu'on est capable de faire. C'est peut-être qu'on est en train de vivre en ce moment. On pense tous qu'on est au bout de nos limites, qu'après 4-5 semaines de confinement, on est arrivé au bout de ce qu'on pouvait donner en termes d'énergie, en termes de concentration. Mais non, on va être capable de faire encore plus, on va être capable d'aller encore plus loin et on va préparer ce déconfinement qui va arriver dans quelques semaines, vraiment avec toute l'énergie et toute la force qui est la nôtre, de manière à ce qu'on puisse se retrouver en n'ayant pas le moral cassé, mais bien au contraire, en ayant toutes nos forces. Donc vraiment, inspirons-nous de ce début du début de cette paracha, ce Bayom Hashmini, pour trouver les ressources nécessaires pour terminer ces dernières semaines de confinement. Et quand je dis terminer, il ne faut pas entendre dans mon message le fait de se relâcher. Je pense que beaucoup de messages ont circulé cet après-midi pour rappeler à quel point, malgré le beau temps, alors je sais, c'est vrai, c'est la première fois de toute l'histoire de Strasbourg, je pense qu'on peut remonter dans les archives, en 200 ans de météo, je pense qu'on n'a jamais vu du soleil pendant 30 jours d'affilée à Strasbourg. On peut le prendre comme quelque chose de frustrant et on peut le prendre aussi comme un cadeau d'Hachem parce que si on devait rester confiné chez nous avec en plus la pluie et la grisaille, ça serait encore plus déprimant. Là, au moins, on a un petit peu de lumière. Ce n'est pas pour autant qu'il faut se relâcher et faire de longues promenades de 3-4 heures le Shabbat ou les jours de fête à 50 personnes en même temps. Donc, donnons une bonne image. On est plus regardé que les autres. J'insiste sur ce message. Il y a un message très fort de David Duzan qui a circulé et que je partage parfaitement. On est regardé 2 fois plus que les autres. Vous ne le savez pas forcément. Moi, je reçois des coups de fil tous les jours des autorités. Donc, ces gens-là sont prévenus par des gens qui ne sont pas forcément très bienveillants vis-à-vis de nous. Et on a des raisons de craindre que si on ne fait pas attention un petit peu à l'image que l'on donne à l'extérieur, eh bien, le déconfinement soit une terrible claque, en tout cas en matière de ce qu'on pourra vivre vis-à-vis du regard de l'extérieur, du regard d'antisémitisme. Donc, donnons une bonne image de nous, faisons du Kiddush Hashem, respectons les règles, le confinement. Ne sortez pas ensemble, les parents. Vous voulez sortir les enfants, c'est normal. On sort une fois le papa, une fois la maman. On ne prend pas tous les enfants en même temps. Et de cette manière, eh bien, je pense qu'on respectera parfaitement les règles en donnant une bonne image de nous et en permettant une fin de confinement extrêmement paisible et sereine pour l'ensemble de la communauté. Shabbat Shalom, bonne santé pour tout le monde. Et encore une fois, un grand merci et un grand Ishar Koyach à nos amis Yohan et Ruben pour ce bel office qui vont donc terminer maintenant avec les Chadodi. Je vous rappelle aussi qu'il ne faut pas oublier de compter le Homer. On a compté hier soir le 8e soir, donc n'oubliez pas de compter le Homer ce soir à la nuit à partir de 21h, 21h05, 21h06. Monsieur Rabbin, merci beaucoup. Merci ici pour cette énergie positive parce que ça prend l'énergie de donner l'énergie. Et vraiment, Harold, je le sais au quotidien, on se parle beaucoup, mais merci beaucoup de ce que tu insuffles dans les cas Alim, le cas c'est vraiment un échec. Voilà, vous savez pas que je parle pendant 8 heures chaque jour à Olivier. Je ne vous dirai pas de quoi. Voilà, on va laisser la parole au garçon. Juste avant, j'aimerais
juste profiter de dire encore merci à toutes les équipes de bénévoles cette semaine qui ont fait un super boulot au niveau de la distribution alimentaire, au niveau de l'écoute sociale, au niveau du soutien des familles et de toute la partie aussi de la Revra Kadisha. J'ai vu des gens de la Revra qui étaient connectés, qui sont remerciés personnellement, individuellement. Et les associations comme l'AJ, AHVA sont vraiment très discrètes et très, très efficaces, qui sont remerciées. Voilà, Stéphane, la parole est à toi avec les garçons. Je ne sais pas à quelle heure vous allez le faire. Allez, on y va, on va y aller. On va commencer tout de suite. Super. Et bien alors, qu'est-ce qui vous arrive, les garçons? C'est le faux rire qu'il ne fallait pas voir. Bon, vous reprenez votre souffle et on reprend le début de la phrase. Le son s'est coupé, Ruben. Attends 2 secondes. Ouais, c'est parti, Ruben. ושמו אחד לשם ותפארת תהילה לאחד עוד איי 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 לקראת כלה פני שבת לקבלה לקראת שבת לכו ונלכה כי מקורה ברכה מראש מקדם נשוא חסום מעשה במחשבה תחילה לך דודי איי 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 לקראת כלה פני שבת נקבלה מקדש מלך מלוכה קומי צאי מתרפך רבך שבט במקבך והוא יחמול עלייך חמלה לך דוד איי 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 לקראת כאן פני שבת נקבלה התנערי מעפר קומי לבשי בגדי תפארתך מעל יד בני שי בן הלך מקרבה אל נפשי גאלה לך דודי איי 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 לקראת כלה פני שבת נקבלה התעוררי תברך קומי אורי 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 שיר דברי כבוד אדוני עלייך נגלה לך דודי איי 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 לקראת כלה פני שבת נקבלה לא תבושי ולא תקלמי מג' תוכחי ומטה מבך יחסו ענייה מבנבנתה ירדתי לה לך דודי איי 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 לקראת כלה פני שבת נקבלה והיו תפיסת שעושה ורחקו כל מבעלי העיר יציס ובעלים אלו העיר פנקס חתן על כלה לך דודי איי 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 לקראת כלה פני שבת
kada. Eh ben, un énorme bravo à tous les deux. Franchement, c'était magnifique le Chadodi. Harold, je crois qu'il nous a juste quitté 2 secondes, mais je crois qu'il vous l'a dit tout à l'heure. Un grand Shabbat Shalom à tous, un grand merci. Stéphane, Harold, tu veux rajouter quelque chose? Je voulais juste rajouter un mot, si tu permets, Harold. Oui. Parce que jusqu'à présent, c'est Olivier qui a présenté, donc on ne peut pas le remercier. Mais je crois qu'on peut qu'il effectue et qu'il a mis en œuvre pour cette cellule de crise. Je crois que c'est important de le souligner. Et je crois que c'est important de souligner les hommes et les femmes qui travaillent pendant cette crise. Et j'ai vu tout à l'heure notre ami également Jérôme Lévy pour la Fevra Kadisha. Et je veux leur dire à tous les deux un grand coup de chapeau pour l'investissement et le travail qu'ils accomplissent au quotidien. Et Dieu sait que c'est pas facile. Et Dieu sait qu'il y a des choses à gérer que les gens ne voient pas forcément. Mais pour tout ça, un grand kol hakavod et un grand chazak. Merci beaucoup. Et puis, une grosse pensée à mon binôme, mes collègues et amis, David Sarfati, qui est avec nous toute la journée, en plus de Harold. Voilà, un grand Shabbat Shalom à tous. Shabbat Shalom. Merci Stéphane, vraiment, il y a un super boulot de l'équipe des jeunes, là, ces derniers temps, ça cartonne bien. On vous attend pour le spectacle de clown pour les enfants dimanche 10h. Et puis, pour les adultes, avec Mergui, pour le comique. Et il y a la tfila surtout avant à 9h. Dimanche matin, la tfila des enfants à 9h, comme tous les matins. Et c'est très sympa, vous pouvez envoyer vos enfants, on fait un office très sympa et c'est que les enfants qui participent. À 9h du matin? On dort. 9h du matin. Allez, bon courage, c'est génial. 9h du matin. Shabbat Shalom à tous.